May pa oras labot Kapampangan. Ininay ka na akong kapulo, pangapulong Tagalugan series ne. Awal tayo siguro may kad bala mo may lagat bagyan ka na akong pamag-video ne. Ikayo ng balang manupaya ating kung medyo malalam naisipan at kailangan desisyonan. Dapat awlat ako pindalas dari luwing pa mag-video po Manolo de la Peña takal nalalaman din video na pero takal salamat kay paman ng tabeyo Gabriel Garcia may itong odwan ng video ata yan takal salamat pero bayo sa bla JC awlatan na karetang ekbalo ng video may itong karen ka na akong comments kung reya na kukulang kang determiner na in determiner halimbawa ingkutang munta ka San Fernando itang kutang ito ustuye ay intindihan tayo dapat kulang nyo in kumpleto ng pangayap sin itang kutang ito munta ka King San Fernando itang King yapin ng amon ng determiner so grammatically correct ya nungotin yang King okay munta ka King San Fernando man binang malalam ang Kapampangan yan tama mo pala ang kutang yun ng Nino JC yabi ni Jean-Christophe Gaillard French JC dapat larino yung mga Kapampangan ng tao ngayon kaya pakilala na yung Mike kanako kitang aldo kaya beke mag-text siya Kapampangan nagsalita Kapampangan siyempre atin yung accent French bagya dapat biasa yung Kapampangan bilib ko kaya taping metong karetang talks ng ILBN ko yung pamuklat na minsan kanukot nande biasa kang Kapampangan mga Kapampangan ka arakan mo kaya pinakibat na baluyaw wala mo may bukong may insulto kasi yung pakibat ko karela at yuka Kapampangan mga Kapampangan ka at yuka kaya Kapampangan dapat biasa kang Kapampangan gusto pang kiba di tayo para ka na ako dapat nang marinig kang JC uling ita mong mismong Kapampangan nang misan kalupa tayong Kapampangan pang nagalugan talo din kaya katamong amanong Kapampangan mga samutan na lang Tagalog okay so ngayon may balik na ako kay kana akong Tagalugan na series pangapulo nyapin awala tayo siguro itong ating bayong datang miyembro mag-greetle salamat po kayong pamagat kasi para dengaliwa para lalang selfies kumusta na kayo mag-greetle mayapayabak mayapagat panapon okay mo po ito bawal ito bawal ka na ito tatanggapan mingan yan Kapampangan naman dapat yung pakisabi ko mo sana makiabeta mo ko rin talamitam makiabeta mo ko rin pisasabyan bang masaya batang bisane kayong mas manayo na pa mga Kapampangan okay eko manandaman itong may tular kayong comments uling chuta mo ang Kenny para manigaral para mipapanuro mipapanantabe okay so oreni na rin ka na akong Tagalugan then kirak lang ka rin mi banyala na pingyob mipapasibaywan na lamo paulit-ulit harapin uning kaya isip ko kailangan talang pasisibaywan ulit-ulitan bang kanito lalo tamisane kasi malambat na ng makakutkot keng eustong pa mga Kapampangan oreni kaya pala niya pala yung mas manayon na Kapampangan pandesal para ka na ako Tagalugan niya although sabihin na rin ang aliwa kinastila fine pero para ka na ako yung mas manayon Kapampangan ng pandesal okay kung balo mekad kareng aliwang balen pandesal dialect niya naman ito pero para ka na ako pandasal niya okay pwede malyari o kaya magsilbi pwede Tagalugan niya kung nung niya dapat yung mas manayon na Kapampangan dati sadya opo Tagalugan na rin para maging Kapampangan niya yan itang o alilan tayang u po yung Kapampangan opo yung Kapampangan okay hinalo yung hinalo at hindi pa mong H hinalo
Tegalugan niya yung hinalo, yung Kapampangan, Ginogo o kaya Biluganan. Okay? Sabi, Tegalugan niya yung sabi, uling bala mo, ba't siya sabay yan para kanako, mas manayon na Kapampangan, Agnan. Ulaan, ulaan, ba't siya hulaan na ning Tagalog. So, nung lako tayong age, nung minsan nating accepted maging Kapampangan niya, dapat para mas manayon niyang Kapampangan ni ulan niya mo, ULAN. Aliwa naman tang ulan na Tagalog uran luwa ita. So ulan me nung nanong pegang kunapon. So ulan ULAN. Dati sadya binata bayin tao. Okay? Ayalala aga na kaing mas manayon na Kapampangan. Itapin salamat po. Tagalog yun, salamat po Kapampangan. Ustuya ba? Bangay ini taga ng masakit yang ilakukin kaya katang Kapampangan vocabulary dapat kaya yung Kapampangan vocabulary bitasa imba uling ba Tagalogan yan kutang nga ustuya ba ustuya lakutan ni tamba kuya ustuya wari lakutan ni tamba gusto ko nito pag emeburi impag Tagalugan niya uli shortcut niya ning kapag yan pag emeburi yung gustong mas manayon na Kapampangan gustong emeburi o kaya patche emeburi. Okay? Salamat kayong pamag-accept itang pamag-accept pamananggap ya kayong Kapampangan nya kaya kayungan takala salamat salamat kayong suporta Luigi yung Kapampangan may Kapampangan tamo takala salamat.